Sungai Fia Maina, Whai Fia Au, o a Muti a Kono na Whalitua. Ia, tainane le mamanu, o tupulanga Autalavou, ua o fia I nei aso. Mātou tutu atu le lima o le whaatalofa. Greetings, everyone. Ua mātou o mai le nei aso. I le nganga o le whaapatai. Mātou tutu e mānatu. I le tele ma le ano ai. O le alofa whaasoa. O le angale nei tuwha o lo tātou o tua. Whaamanui na I tātou I aso tatasi. O whapeina fo I le amatanga o le neiva I tau. The season of Advent. Tātou te whaateli tali. Le fio mai o le misia o le mea no fasilia le atua. Mo I tātou. So while we are reminded in the spirit of Thanksgiving, we come today and we ask that you share with us as we say and as we sing. Thank you, Lord, for your blessings upon me. O le pisini. O le asa mātou whaasoa. Mō le tātou mawhitanga I nei asu sā. O le mātou tāna. O le tusi paia. Tupulanga Autalavou. Whaafonga le nei upo le pesi. O le tusi paia. Tātou te mau ai upo o le ono.
Fou sila Fou.
Ia, whaakataitele lawa mo le mātou 15 minuti. Kamangetele atu le alo atu ia supiripia. Ia tātou maua whaatasi uma, se kerisi masi piripia, masi tau sana fōu manuia. Manuia tele le nei au pia, ona o Iesu. Amen.